Ho teuka Arafah. Wakilah-wakilah dari tu? Dari Sari, Ureueng Putih. Berarti betul. Mandum ureueng Aceh. Hai, sinoe wakil dari dia lagi, mana? Hadir. Di Amerika di, jadi anak sikit. Dari Jerman. Di Jerman siapa? Ada Alhamdulillah. Wali. Wali. Nasruddin. Nyang payah bloe ni. Nyang payah bloe tiket Teungku dan 20 ribèe batèe keudika keunoe. Kan di ureueng nyoe ngon toh lingka pinggang nyang sapeue jeuet sapeue hana jumlah. Kamoe nyang geukheun nyoe, nyoe macam watèe kamoe. Soe na ureueng dalam jam tu, nyan itu. Maka dalam masa acara nyoe kamoe hana jam. Malam, meungoh ka raya keunan lapor pun. Dan kamoe pun hana mungkin. Diberi meulakèe hana mungkin jak. Tapi kamoe lé nyoe, terima kamoe kan. Kamoe keuneuk jak barang boleh droe, cuma kan bini. Cuma nyoe bacut bak lôn nyang ka beuet-beuet nyoe droe kan jak keunoe. Nan teusoe-soe di luwa nyang peuatur-atur program nyoe ban geupeu sehingga kamoe-kamoe nyoe nyang gata meuseukeum di nanggroe nyoe geuteupikan lam buet peujuangan. Nan neucok ujong peumikiran droe sibagoe ureueng tuha kamoe nyang teuka daripada jiôh keunoe. Ureueng atur. Sehingga kamoe nyoe, nyoe nyang ka that boh kaitan ék teuôt, jadi di Aceh, uroe nyoe hana jipeudong lé peujuangan, bahkan uroe nyoe jikheun bahwa kamoe hana jeuet lé keu ureueng Aceh. Nyoe droe nyang seut, kan? Tapi bagi lôn nyan, hana jeuet keu saboh beban, karena aju nyang kheun nyan glang. Hana nyan peue lôn turi siman nyan. Meunyoe droe lagèe droe peugah bunoe nyang di Amerika si Dedi trok perwakilan bansa. Nyan lôn turi that. Iklil, Iklil nyan si Dedi na leupah dekat, ya. Ha. Jadi perkembangan awak nyoe di Amerika walaupun jauh lôn. Cuma meunan sinoe Teungku Ramli, culan. Meunyoe bagi lôn seumaken hana ipeuruh uroe nyoe dalam buet perjuangan nyoe, hana peukara. Bansa Aceh 4 juta nanggroe. Di luwa hana na 200, itu limong geutinggai tu nyang geupeuteupie tan kamoe. Kan nyan, meunan si Norway, uroe nyoe Jawa ka geupeuglok lam peukara nyoe, ureueng Aceh geupinah. Tuhan kuasa. Ya. Tuhan kuasa Nabi, ha? Tuhan kaya Nabi masih. Hana jeuet keu peukara sapeue. Kan nyan, cuma lam hai nyan lôn meurasa seudeh cit uroe nyoe. Peue keu uroe nyoe sampai seubeutôi jih, ha? Sidroe-droe aneuk ban jitusoe droe. Ha? Kayah saja lôn hana payah cok pulang droe, na nyang payah cok teuboh watèe keu lah cok droe. Nyoe meurasa kamoe lôn hana beungèh, tapi seudeh lam até lôn dikarenakan peue. Ha? Nyoe lôn peugah lé bacut. Péng. Ilôn ka lôn kaji uroe nyoe, peujuangan nyoe. Sabab lôn peujuangan 78, di nanggroe, umu lôn 18 thôn, almarhum Doktor Mukhtar. Dikarenakan péng peujuangan nyoe, ureueng binéh. Meunyoe peujuangan, ha, deungon geuharapkan bak péng, neupeubuet teungku sampoe putéh bulèe mandum nyoe, mama hana geuidin. Nyoe lôn ureueng bangai, sikula hana tamat min 7 thôn nyang meuni. Ha, thôn 70 tamat min 72. Ya, ya. Tapi ilôn kan beungèh, meunyoe seandai jih beungèh, lôn cok tindakan lagèe Malaya, ka hana beungèh, lôn cini cikalan, oh na ék jimuwot. Ha, lé peureté si keuba inoe. Ha, enggak? Ék na ék jimuwot lé jih, karena lôn ban trok keunoe 6 buleuen saja awak nyan. 6 buleuen lôn ka jikira nyoe ka trok backing beulari macam jikocok untuk tulak ureueng binéh. Ha? Keunoe. Ilôn ureueng teulat, ilôn teubiet dari nanggroe. Lôn di nanggroe. Lôn dari teubiet dari seuh prang. Cuma kebetulan dalam mana itu mulai di pai ka. Ha, mungkin jeuet saboh singoh kadang pupuk peureulèe geuh lé bansa Aceh. Nyang pat jih na nanggroe singoh. Nyang si teuringkek nyang keunan. Man uroe nyoe, lam hai nyoe droe ka cit, ka meutrok meujak. Walaupun kana ka lheueh khanduri neujak undang kamoe, kan nyoe kamoe undang pih cit meurumpok meunyoe jeuet kan. Insya Allah kan meurumpok nyoe kamoe meurasa bangga, até seunang, kadang-kadang droe-droe nyoe nyang beureukan lagèe teungku nyoe pat. Betul, betul. Nyang kukali geuturi lôn, lôn turi nyan. Idroe hana kon tanda lôn, karena lôn udeb bak keulimong, lôn turi droe nyoe. Man lam hai nyoe, nyoe bak lôn ka jroh that kana peugah keu nyan. Alheuh nyan masalah lagèe bunoe ka lheueh teuduek. Lagèe nyoe hai kamoe nyan yom cit meudeungoe bak informasi teuntara PBB jaga rumoh kultur nyan. Bah nyoe beuleueh jak drop geutanyoe lé peureté awak nyoe. Kan? Tentara PBB trok jaga. Nyoe kan rino. Rino han teupeue dari nanggroe ureueng talipon lôn. Ureueng talipon ureueng awam biasa, nyan tentara PBB hana lôn teupeue lôn, lôn hana peduli. Karena ka lagèe klop bola lôn peugah peukara nyoe. Lôn ka laén uroe nyoe lôn kilik lé, ka tinggai. Mana nyan teuk lôn jaweueb nyoe ka lôn teupeue lôn peugah kan. Ma uroe nyoe insya Allah droen ka trok neujak dan ka lheueh neuangkée uroe nyoe keu Perdana Menteri dan perwakilan-perwakilan laén, kamoe rasa bangga pih. Boleh, ya. Angkée, ya. Kamoe hana. Berarti droen hana rhot angkée peukara nyoe. Nyang keu peukara keu angkée Perdana Menteri, menteri nyoe, menteri jadi dua. Di kamoe hana kon lôn angkée, kon kamoe angkée, ya. Kheun droe wali negara. Dulu pajan tinggai para kompeni. Dan nyan po kompeni nyoe, sekretari nyoe, mana tu duit nyan, apa ni? Pindah bom biar. Lôn mai kamoe meujak tu. Kamoe satu rami dengan droe. Jangan main lupa unyo, unyo, unyo. Lagèe Abu, kalau peduli dia kan. Tahu pakai kan? Cuman kan nyan, nyoe kan nyan. Kamoe hana nyoe. Belum mereka ini dalam. Kamoe mereka Malaya api. Karena pakai-pakai yo cak. Pakiban cinta Tuhan. Maka mau di sini. Betul, cuma tapi nyoe tuan lebih tu, tuan tu belum tu aja kot. Jadi gimana tu memang dia? Bukan maksud nama. Orang bengong ni tu. Nyoe tak asal-asal kami mesti sik besar nang lalu Pauli. Apa? Ini hantik dengan kau tu. Ah, gagal lah yang biar. Man nyoe nyang ka, tek nungek, tek nungek. Mai kamoe ini dalam. Peungeudai bina bansa watèe nyoe, tam saboh watèe, tapi kipu awak nyoe watèe nyoe, tam watèe nyoe, kan? Cuma masalah salah beutôi. Nyoe na bak penegak hukum. Ya kan? Makanya, nyoe saboh watèe, oke, tak ada lagi tam saboh watèe. Betul. Hai, kiban lé. Peudong-peudong meunasah, nyoe mungkin. Kiban kita saboh watèe, ya, ya, maka seperti Aceh, ya. Peudong meunasah seperti Aceh, juga kacau masa boh dunia. Hai, cuma kita sare, bukan bah beutameh dalam sare kata penting, ya, orang. Ini lagi lôn peugah tanyoe nyoe nanti pada company, maka aku mesti jikheun lé tipak bacut-bacut, nyan pecat, nyan hana beutôi, nyan begini begitu. Pecat, pecat, karena company. Tapi, peng kerempeng, nanti, nyoe company na hana beutôi. Iji, meunyoe ka geupecat, bi rekomendasi, kita jak bak Maladeng kita meulama. Nyan peng kerempeng dia meunan, ya. Lagèe tanyoe peng kerempeng ka ada keureuja di thôn 87 uroe jih. Nangka ada takheun, meukarat peureulèe beudé di gampông droe kaya peujak. Meukarat pupok UN hana ureueng dalam sel laén lôn pupok. Tapi trok keunoe nyoe ban jalan. Ibah lôn meucok Jawa. Sedangkan buet lé Jawa. Pakriban Jawa dak peuduek raja? Nyan neukirém perwakilan na Norway ureueng Denmark. Tapi hana jadi kirém. Man peue tra ka jinoe. Hai ureueng nak nyan lagèe droe meutu. Neukirém di Jawa-Jawa di datu gampông droe na cok, iba keunoe Norway. Jeuet bak Aceh. Nama kalian Bruno. Mana nyang putra nyang geupeugah lam bahasa Aceh, putra soe wali negara. Nyang wali negara ka takheun paduka nyang mulia, bèk takheun kuasa. Ijak di keunoe. Droe keunoe nyan, droe raja, droe raja, keunoe bèk peugah bah. Ayo, bèk baca buku empat trép. Nyoe sinyoe jinoe seujawa nyoe, ha. Jiduek rumoh hana itamong lam kawan, jibaca buku. Peureulèe nyoe na keuneuk peuduek imum nyoe. Abak ibi péng, padub péng jibi. 250. Lôn na 250 bi péng. Ha, tapi hana yum. Kon masalah péng nyan lôn nyoe yum. Ha, nang buet nang peugah putra, buet lét Jawa. Jeuet Jawa terima. Nyoe jinoe Jawa nyan inak cok ma ilôn deh. Inak cok aneuk lôn bateue. Keuleubuk jih jak, ipat ayah jih di Oslo. Na duta, jimintu, alé-alé di Gayong. Jinoe peuleueh laju. Paténg hana tapeugah ilôn. Mak pakriban hana peugah, na peugah. Nyan, sudah. Masalah nyang phôn lé, masalah baik beutôi. Nyan ditanyoe. Nyoe ka lheueh peue jinoe, saboh teuk ka tamah lom. Nyoe dikeue droe baroe keu takheun lam. Deungon na baroe dan bloe nyan ka geupeugah jinoe nagara keu ligang. Bah beu tanyoe beureukan ligang. Mana teungoh nyoe ka geupeue, ka tapeuék lom. Di nyoe gam berarti kon beuet. Nyoe nagara Aceh, di langsung laju nagara Aceh. Nah, nyan nyoe, nyan teuntra GAM beureukan. Inoe ka hana lé takheun teuntra GAM. Kheun teuntra nagara Aceh. Nyan peue? Tapi sabab peue barang gapeue bansa droe teuh, nyang meumulia droe teuh, nyang peuyueng buet droe teuh cit. Ngon gob, kan? Nyan disebut. Maknanya dengan peue nyang tapeubuet dingieng lé gob, gét ngon hana gét, gob nyang ngieng. Ya, kan? Nyan masalah juga beuna nyang perdana mantong. Geutanyoe hana tausul, hana tapeue, watée na masalah sabab asai duek barangkapat mantong tanyoe teuntée na geujaweueb. Nyang salah. Jadi watée geujaweueb nyan, soe peubuet nyan, wali na inan, droeneuh kheun keu droeneuh lé wali, ka meumeuntroe, nyan ka jeuet keu perdana mantong. Berarti droeneuh wali nyan. Droeneuh wali, ya. Kon hana meusangkot ngon geutanyoe, kan? Ya. Dan hak droeneuh biasa nyan. Ya. Ai ka dipeureulée lôn tanyong, kan ya? Wali pun bermakna perdana mantong daripada abah wali teubiet. Ka meunan? Meunyoe wali nyan bukan perak, bina bak teumanyong ni ulôn. Meunyoe wali pun hana bak bicara. Hai kau mana tapeugah, tapeugah nyoe hanjeuet meunoe, nyoe kan di ureueng, ureueng kan hanjeuet. Ka teuka, ka teuka lôn. Cuma peue mantong lôn peue peukara jinoe, wali, wali mangkeu nyoe peurintah wali, sinyoe cap BPK. Ka ijak. Nggak banyak meusambung-sambung, sambung-sambung lagée nasib lôn nyang ka lôn hadap. Mandum gadi leubeh lupa. Cok péng, kuat bloe barang segala macam. Sehingga baroe lam plôk nyan ilôn, surat kukirém keu droeneuh hana jeuet teurimong. Ulôn dan lagu ngai jungkoi di gurée ka pegang. Kan? Ya, ya, kan. Ya. Ilôn cit teurimong dan péng buka-buka nyan. Kemudian teuma, deh peristiwa nyang keuluwa paten, nyang teungoh na kurang beli. Aduh, lôn culik seumata dua uroe baru terima. MP GAM. Aduh, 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 aduh. Terima kasih. Nyang peue nyang na, buet. Buet tali. Nyang lima ureueng maté nyang na, nyang teubi kat Kuneng. Nyang teubi. Nyang ban teubi lanjut. Gak, gak, gak. Nyang keutom, dua galon, dan kejak bak penjara baru. Nyang baru tu kat Kuneng. Lôn itu lam penjara. Untuk itu, ya. Kalau dia, kalau dia, kalau Ka na jijih nyang kuat, ya, dek lôn meuteuna ya bincang peukara nyang baji, dek nyang kuat baik. Pukul lé dek peugah. Mantong jih. Mantong nyang lôn hana jih peukara, nyang penting talawan nyawa nyoe. Kon keu talawan bansa, talawan rakan seutia, talawan ureueng nyang sajan di Meulayu peue. Ya. Ha, trok bak tapunoe wie tangen, meutanyoe ka musibah, awak teuh. Pane nyoe lagèe nyan. Cuma nyan hana tateurimong, lôn hana tateurimong. Sabab lôn ban lôn teubiet lam peunjara ka peue? Ka MP GAM. Ya. Peue peukara lôn? Meudroe leubeh teupeu peukara ureueng tuha di Malaysia. Lalu hana jeuet ka. Nyang Dan si mah hana bri faham jih. Hana ilmu teupeu lah that. Peue mantong jipeugah, jipeugah, jipeugah. Lôn peugah kah, jipeugah sapeue? Peugah mantong lôn meuhôi kah. Nyang peureulèe keu lheueh. Nyang peureulèe kah na lheueh jungkat. Lôn keu lheueh lima. Lôn malu urusan kah hana urusan. Meuhôi ya buka puasa rumoh lôn. Nyan mantong kah. Habéh. Boh jipoh, boh jikeudong, boh rusot mata, keunyan ka peugah beuh. Ya, go, boleh nak rumah. Kan, paling teuga 20. Lôn sewa moto, ka rumah. Kuturi peungaruh hana that kuat aja. Lôn cok risiko. Teuma barang nyang lôn bloe kan barang nyang pegang, aneuk aka 10.000 nyoe, pistol keu Teungku Muda, keu adék, keu lôn na padub krek. Ureueng nyang lé-lé. Kau ngon dua. Cuma sesuai ngon teubiet kenyataan nyang banyak seputar bak peue. Mantong kupi mak ibu ya rumah tu, Pak. Peue? Tergantung hukuman mati. Kon jibila nyang ban sajan ni. Kalau memang sesuai dengan su peurumoh jih nyang sajan droe uroe nyoe. Nyan beutôi beutôi, nyan ureueng inong. Nyan lagèe adoe tanyoe, bèk tamah kuto lé jih lom. Bèk balah telepon meukiban gurèe, meukiban gurèe. Kirém beulanja keu aneuk, bèk di almarhum ayah. Kan hana tanggong jaweueb. Kok keadaan di nanggroe, lôn meusalah droe ngon nanggroe ureueng tuha Malaysia. Aneuk miet nyoe nyang lé droe hana peue-peue. Nyan jabatan peue nyang geupeugah bak awaknyan. Awaknyan peugah di balon na. Peugah peurangkap nyang woe gurèe ka tapreh kamoe nyoe itu, dia mupakat telepon. Meunan cit lôn uroe na cit bunga dalam. Pak mantong, kiban nyoe ka trok keunoe, padub inam, ibi bu-bu nyang na muda. Bèk deuh-deuh bak ureueng gampông, bèk jikok maté na mandum. Na peugah peue saya lôn, bak peue kuka warong bèk, bak cara droe teuh. Ya? Pai untông bak cara lôn ni na nyan. Cék, ka tupèh até. Sesuai dengan dari lôn, lôn peuteupi keadaan. Ka lôn tamah keadaan. Tujoh boh aneuk agam meunggau bubena na. Ka na geujok péng lagèe 20 juta geujok, 60 geujok. Na lôn nanggroe. Lôn thôn 2000 lôn teubiet dari Sigeuk nanggroe. Abéh kem lôn tamong di Aceh, mulai si Amat Kandang, si Amat Yaya. Si Amat Yaya meunyoe laén keumai balot, nyoe leumah lôn bèk keu rupiah. Nyoe mantong udép di Namka. Amat Yaya. Nyang teuntra nyang ka jeuet keu panglima di Aceh, meunyoe meurumpok ngon lôn, bèk keu karu, nyoe masa ikon kreh. Lôn han sanggob, lôn beukah ureueng kon gét, ureueng han sanggob lôn pike nyang lagèe nyan. Sehingga lôn cok saboh peureutôh lôn teubiet. Keunapo? Lôn mantong udép. Ma, ladôm ka maté, kon cahé caheue. Ya, cit lôn, lôn kheun caheue, lôn, lôn dasar. Jiwoe awak nyoe teungku jak bak lôn, nyoe ban ka ipeubuet hana lagèe lam buku wali, lagèe kasét wali. Bèk tanyong bak lôn, lôn ureueng wali keuh. Nyoe lôn tuléh cuma bak ulèe. Lôn ureueng Aceh. Mungkin Teungku Kade, na lôn telepon dua ngon raja nyoe meunoe lagèe Teungku Kade. Pun saba, ka ikuti drama awak nyoe. Nyoe meukeue lôn peugah. Karena lôn telepon. Aneuk nyan antara ureueng Aceh, ureueng Aceh ka neucok saboh sifeuet hana beutôi, neumupoh sabe keudroe-droe. Ha? Peue sabab? Di nanggroe meunoe nada. Di luwa nanggroe meunyoe iwoe beudé tacok ureueng tatimbak, nyoe ka kon irama. Peujuangan wali hana pernah teubiet lagèe nyoe wali. Ha? Karena peue lôn na lôn baca na lôn deungoe. Ayah pasai ureueng sajan lôn, beutôi. Doktor Mukhtar keumawe ngon lôn sabe tiep uroe beuet. Mai nanggroe nyan ureueng awai ikot ureueng awai. Nyan barang lôn. Meunan ipeudeueng ri. Ureueng awai droe ka mita ureueng awai. Mita nanggroe Aceh lagèe nyan, nyoe kamoe jinoe peubuet di Aceh. Sehingga lôn peujadi, lôn beudôh lom, lôn beudôh Malaya. Lôn pih lôn woe, lôn na lumpoe ada ata brôk, hase ikreuk 'oh droe lôn ibuloe beula jih, iba Malaya kai boh lôn cok lumpoe balek, gèt jeuet lôn. Tapi teunyata trok nanggroe keudéh nyan lagèe Sa Seubi, hana patôt jih jak geuboh komandan operasi di Pasé Beunteupeu. Sa Seubi han turi droe. Ubit nyang kamoe empat leubeh turi. Nyoe Seubi cok kajak beuseu'um pih jih reugam cok imé. Si Daud Boneng ka beutôi. Ha? Hai si Daud Simpang Muli. Kan turi si Daud Boneng ku tadi. Nyang teumbok si Naji ko. Beutôi ka beutôi kurang muli ya. Krisis ma bak seumula beureh ngon ureueng tuha nanggroe, ureueng tuha inong ka bungkôk bak roh itimak deungon seumula beureuta. Nyan peue rah hana kan? Nyang peristiwa nyoe ngon droe ni karena droe ni apa tiang. Nanggroe tiang Daud. Nyang uroe nyoe kan keramat Abu Sufyan. Ikut termasuk saya Abu Sufyan tu ya na. Kiban tata udép di dalam perjuangan, apa nyang tu 30 buet. Cara. Aduh, cara ni bayar. Ka benci ke dah sama ni. Sabab nyan keu ata ma jih, ata perjuangan tanyoe tu. Bèk deungon sebab bèk kubeue meulabô, bèk meulabô kubeue laén nyang keumah. Droe ni Malaya nyang putih, tan kamoe hana mungkin mulo ni nanggroe Malaya. Pun hai, dia masa perjuangan yang apa? Ada yang baik kan? Tak ada sejarah telepon. Pun hai le. Tanyoe dan belum lambut nyoe. Niet dia na laén. Dan meulakèe bapong nyoe tanyoe maté beusyahid. Nyoe nyang niet tanyoe, saban sama tu. Peue luwa, peue dalam. Tapi, nyang meurumpok syahid nyoe meurumpok susah dan sifat. Nyoe ni. Cuma nyang seudeh phon that ilèe, geutanyoe manusia. Sifeuet dendam nyoe mandum na. Tapi beuneupeue. Hai lam cit lôn pih, ka hana lé cit. Neupeue nyang iba gara. Sabab bukon ngon geutanyoe, sabab na perjuangan. Dah, nyan bayi nyan. Jadi, tanyoe, masalah lôn peugah nyoe, bloe syahid nyoe, tapeureulèe dan susah. Dah, ni tabloe ngon péng. Nyoe teukeudi haba peue dan peugah. Peue keu ayah teuh, peue keu adoe teuh telepon. Nyoe, lam krah peudumu mawöt, ngon nyan buat ka uteuen ayat droeneuh Tuhan, han leupah teuilak. Kon beumana tapeugah peue kafé, ya, peue tanyoe, hana. Muntah lé tanyoe, nyoe pun di luwa. Ureueng nyang di dalam. Nyoe hana tatu'oh cara bak geumeu'en peue keuh ngon sipa-i peue keuh ngon tanyoe. Nyoe nyang tameulakèe sabe, gobnyan beusyahid, nyoe gobnyan hana lé beusyahid. Peue nyang di luwa tanyoe lé ka glak, dan kuningan nyan. Tapi gobnyan di dalam, Beusyahid. Ya, takheun peue awak droe teuh. Ataupun bèk peugah awak droe, ureueng Aceh. Lam lakèe di masyarakat gobnyan beusyahid. Pakon droe niet gobnyan. Di gobnyan watèe geubuet nyoe, lagèe nyoe geubuet, tapi lagèe nyoe balasan. Nyoe bèk bagi droeneuh, bèk na saboh weueh neuh ataupun bèk saboh beungèh neuh deungon teuk gara-gara droeneuh gobnyan. Peue nyang ka geubri lé Tuhan. Nyoe miseue, nyoe lôn lakèe. Bahkan ya Tuhanku Allah, meunyoe ka na neubri, peue nyang gobnyan lakèe nyoe beutroh. Ka meupahala syahid. Syahid gobnyan 100% nyoe neubri ya Tuhanku Allah. Nyoe beuna muka beuna. Sabab nyoe dua. Kon, nyan lôn peugah nyoe kon droe tu. Gobnyan kon, laén tanyoe, meusti tanyoe di dalam. Peue neubuet dalam lakèe bak Tuhan kon nyan jalan. Sabab pakon Teungku Padé lôn bangkét peugah nyan, dari punca siasatan awak deungon sut aneuk mata nyan dua uroe meureumpok. Ha? Padub droe awak nyang drop nyan, nyang ka mandum ngon blah jideungoe peurintah awak nyan. Dan jipeugah instruksi nyoe yue, nyoe yue, nyoe yue. Periksa tanyoe u atasan. Ho, u ateueh Malaya ngon Eropa nyan kira. Kita periksa hinoe ka hideh. Teuma peue ikab jibui peugah bak mabui saban cit. Nyang meusulông lôn peugah kan nyan. Nyoe pun lah dari sifeuet tanyoe. Tanyoe, dan di adanya beuteupeue nyoe kampre nyang lôn peugah lôn. Peue kampre? Tanyoe na hinoe dalam lagèe bak Tuhan beupanyang umu. Nyoe tacadek. Dan bak Aceh nyoe, meunurot takalon peue nyang ka geupeugah diplomasi tanyoe ataupun sesuai ngon keadaan dalam. Nyoe han tajeuet kheun tanyoe han Aceh nyan han merdeka. Nyoe hana sidroe soe kheun Aceh nyan han merdeka. Nyoe taeu keadaan ka jinoe. Peue nyang ka taeu diplomasi tanyoe, mana peue taeu nyang di dalam nyoe. Nyoe. Ya, kan? Nyang keu lôn peugah, ada nyoe, nyoe, ada nyoe, ureueng nyan hana pré. Dan sidang mahkamah bukan na nanggroe. Meunyoe hana nanggroe, hana leupah tapeudong mahkamah. Ya, mahkamah tadi keuman peudong. Cuma jinoe bèk tapeugah lagèe nyan. Kan jinoe meunyoe gohlom sidang nanggroe, hana leupah tapeugah. Nyoe mahkamah, kan? Nyang keu meunyoe droeneuh meuseukana lagèe nyan mandum, dan nyoe tatuntun. Ya. Ya, salah. Nyang keu untuk masa ukeue neuwoe dari jinoe keudeh, dari Eropa nyoe, ka neubloe umu Eropa lakèe beuseulamat bak neuwoe, bèk lam bak laôt. Trok keudeh neupeugah nyang seubeutôi jih nyang jroh-jroh neupeugah keu bansa. Nyang neupeugah geutanyoe hana jadi merdeka lé, kapreh lé di ateueh jih. Bèk neupeugah lé enteuk bak teuk-teuk thon keu mulai kamoe dalam. Nyoe keuneuk nyan teuk. Kan nyoe 2004 nyoe woe keuneuk jipeugah. Lagèe nyang ka jipeugah. Dan tujuan mereka nyoe keuneuk ka lewat, ka tinggai likot siribèe korban. Beurasa watèe bansa ka teurimong, yo, jijak u Banda Aceh, jak tunjok peurasaan, jibloh jalan, ilôn merdeka, ilôn merdeka. Keupeue dak peulikak udeh, dak tembak ka troh Jawa jak bantu lah. Keumain, keumain, keumain. Gerak ureueng mé, kan? Nyan keuh peugah di wali udeh, nyan ka troh. Nyoe ibarat padé nyang ka lheueh geutanom di wali, ya. Ka umu-umu jih ka kuneng, na. Ka taba sadé nangko meudaku ka jueng di bui, ka jikak di ulat, ka ipot di angén. Mantong ulat-ulat nyan kan, oh, keudroe nyan. Peue tapeugah jiôh teuma. Ilôn lôn kira nyan keuh teuntang nyan keunan neraca nyan. Ilôn lôn kira, beutôi lam tajak buet keumajuan nyan. Teuma kèe, oh, keu nyoe, peukara-peukara nyang timoh nyang tapeujak nyoe le cit. Teuma lam bidang-bidang nyoe, geutanyoe hana mahkamah. Nyoe nyang peukara geutanyoe, nyan meunurot ileumèe lôn keunan. Teuma dalam saboh meuneumat geutanyoe, meunurot wali negara nyang garéh, laén pun deungon gaya bansa. Tainan mandum nyang beutôi-beutôi wali-wali negara. Nyang na peue keuh nyata lam keujadian-keujadian nyoe mandum hana pré sapeue pih. Tindakan ureueng hana mungken cit. Teuma dia bangun nyoe buet ilôn sibagoe buet nyoe, lôn kira ilôn keudroe. Ilôn keunan ka leubeh ngon aneuk ka laén sinan. Nyoe saboh buet peue keuh? Buet ibadat. Meunoe, meunoe, beutôi, beutôi. Meunyoe tadeungoe buet nyang geubri, meunan. Ha. Tapi teuingat lôn thon 92. Lôn teutap jeuet teupông uroe nyoe, hai lôn peugla peue peukara ka jeuet lagèe nyoe teujadi. Karena jih lôn peubuet watèe nyan mungken ureueng nyang bak jaroe lôn, ka lôn deungoe nyoe ngon puak kan. Nur Juli, Ketua Aceh Sepakat thon 92, musoh Aceh Merdeka nyang keutara. Ha? Hana dua, lôn cuba geuyue lé meutrong karya teuma, utang nyan mantong lôn. Deuh, di rumoh, Abu Teungoh nyang pat ureueng. Soe saksi segala laporan. Tapi, uroe nyoe, teukeujot that lôn peukara Nur Juli ka keunong usu idôn, lheueh nyan ka jeuet meunan lôn tanyoe. Meunyoe roh lôn peubuet jak tueng ureueng nyan. Pakri uroe nyoe. Nyoe soe jaweueb peukara nyoe uroe nyoe. Soe jawaban. Pakon uroe nyoe miseue ban hana dilakée kamoe nurui, ilôn hana lôn jok péng seukian inoe trép ka keu nanggroe, uroe nyoe lôn hana jép bansa Aceh diketepikan. Ilôn, meunyoe lôn peugah lagée nyan bak keumandan-keumandan nyang barô inoe, tuléh saboh surat keu lôn, peucat bayeue atra lôn keu likot. Nyoe ka kira lagée nyan. Keunapo ka main kira? Uroe nyoe le péng gata na GAM, göt that. Uroe nyoe gata nyang dapat bah inan lakée ka beurubah lagée nyoe. Nyoe kon peujuangan. Seudangkan tapeubuet buet Nabi, buet apa Nabi? Inan droe nan tuan cok ureueng ipoh. Lôn mo, lôn kreueh ureueng, lôn mo. Nyoe di Nisam kuburan masa gampông droe. Meuteupeue ku tadi, lôn nanggroe. Bèk kacok supir keupeue kamé, supir nyan mandum jeuet moto payah mé. Trok ka tamé peuleueh, keupeue tapeuleueh di awai potong di ma. Seupôt deuh pakai peujuangan na aturan, sebab nyoe peujuangan Islam, kon salah badan mulai sabi. Salah badan mulai ka kafé, pakai jipeubuet iban lah. Setiap ureueng Islam pimpin kiban tapeubuet di luwa Islam. Nyoe soe keuneuk peugah? Le, le that. Sampoe uroe nyoe di lôn ayah lôn theun, lôn talipeu rahsia. Ha, keupada nyang bersangkutan, bèk preh lakoe kah lé, lakoe kah ka jiteumat di teuntra. Khanuri gampông. Pane ureueng laén, keu kareuna peue keukejaman. Ha, keukejaman nyang ipuwoe aneuk miet hura-hura baroesa galak mat beudé. Hana teukawal, ureueng droen hana teupeue. Ha, inong droe hana teukawal. Lôn, ureueng laén hai jeuet meudawa ngon Muzakir Mualem, lôn meudawa ngon Muzakir Mualem. Ya kan? Ikheun, keupeue keu meudawa ngon Muzakir? Iji keuneuk kèe thôn 35 boh ipuwoe malaikat kuat leupah beudé kujok keu jih kiban kujeuet meudawa ureueng nyan. Mana ka maté kau ureueng jih ka kubu lôn. Ngon lôn hai meurumpok meunan cit meunyoe di Norway nyoe keu lôn paleng benci. Nyoe hana jipeugroh. Nyoe meunoe-meunoe tapeulaku ulah ide bak gob mandum. Ipat ureueng nyang that geureueng-geureueng. Mandum igawoe-igawoe teken. Meunyoe bak lôn, lôn priek surat. Hana lom buet teupaksa, buet ikhlas peujuangan, kiban buet teupaksa uroe nyoe. Meunyoe ka teupaksa, bakal hanco tateurimong uroe nyoe. Tuhan that adé. Nyan jih lôn peugah peue? Nyoe na cakap nyoe, nyoe, nyoe takira nyoe. Nyoe, nyoe bèk anggap kamoe umat, kamoe takira umat dia, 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 nyoe kemah dia. Nyoe ka beutôi, lôn ka. Meunoe, dia, dia, meunoe lôn sambung. Hana power. Dulu nyoe pih ka turun di Malaya, inoe pih haba peugah sapeue. Ureueng droen peue nyang teupeue nyang teurimong, gobnyan pih peue keuneuk ruwah ka geupeugah. Kon meunan cerita, maka neupeugah ureueng jih sira hana kontak. Betul. Tapi uroe nyoe bèk kon peujuangan buet kamoe, bèk tham kamoe peubuet lam peujuangan Aceh Merdeka. Nyoe kamoe akan, aneuk nyang bunoe akan didendam. Betul. Soe nyang peukon, alèh nyan soe nyang peureulèe peujuangan. Nyoe akan kamoe turi nyang ureueng peureulèe peujuangan. Ha, kan? Bèk ya tham-tham kamoe peubuet peujuangan keunan nanggroe Aceh nyan kon privat, kon ata pribadi swasta. Ya. Nyoe nyang paih beu-én ingat. Ya, benar. Nyoe prinsip lôn. Ilôn kamoe ilôn hana lôn piôh. Bèk dikeban dipike lawan nyoe ilôn hana lôn jok péng 500 krona sinoe, ilôn lôn piôh peujuangan. 4.000, 5.000 jiteubiet péng lôn tiep buleuen nanggroe Aceh nyan. Nyang pajoh kon ma lôn mantong. Aneuk keumuen, aneuk keumuen adoe ku, rot keuluwarga ku inong, rot droe ku lôn nyang keureubeuen, mah makan mantong nyang mat beudé. Peue ku arahan ilôn inoe untuk timbak keupala? Mungken jitimbak keupala. That baca. Lôn, lôn peubuet ureueng didik nanggroe. Trép lôn didik ureueng nanggroe ngon droe-droe nyoe didik ureueng nanggroe. Nampak? Nyan jeuet lôn peugah, sehingga lôn teujadi. Lôn peugah teubuka, droeneuh deungoe, droeneuh deungoe. Teungku Kadé mungken kutahé droeneuh hana pernah deungoe dari lôn Malaya. Mungken deungoe dari bak kantin si Ujang nyang dijak Putrajaya. Jaga bak buah nyang dijak meukai pandan dari tu, ya. Ka meunan? Hana deungoe. Lôn, lôn teubiet peukara di nanggroe Aceh, meunyoe geuwoe peureté gurèe, lôn payah lôn poh gurèe, lôn poh ureueng laén lom. Nyan ban peurintah. Nyan ban, nyan peurintah peue? Syarat dari Malaysia. Seupôt surat, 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 lôn gentleman. Gentleman. Nah, bèk peugah inoe luwa lôn peugah. Gentleman, dah surat perintah kamoe ijok, ijok surat, tanda tangan meutroe malik. Lôn peugah awang. Lôn sakét that. Hana mungkin lôn poh peureté-peureté. Abang Ahmad Dewi pun peugah. Abang Ahmad Dewi. Mama. Nyan mudah ingat, meunyoe lôn tem, kon meunoe Abraham Aceh. Baik. Lôn nanti. Peue lapor? Meunyoe lôn tem, apa lôn? Lôn mantong Aceh, lôn mantong dulu perjuangan. Menang saingan politik. Abang Ahmad Dewi. Mas Nun. Mas Nun. Ha, itu. Kiban cerita Mas Nun? Iya, tanya mana mulai peue buah tu. Pulang ni. Bang, jih tanyong bak Teungku Ramli, peue lôn uroe nyoe. Bèk tanyong sabe, kadang lôn thon, tanyong udah ba. Tiga tanyong bak droeneuh mandum, bang, peue peugah Teungku Ramli. Hai peugah droeneuh nyan teupeue-teupeue lé droeneuh ka harôh blah deh. Ka peugam. Tapi nyang ka jeuet dua aneuk cinta. Tapi nyang hana timoh lom, ka tema mereka. Hai, ka nyan. Tapi ka mantong masa jauh lom hana timoh. Hai, nyan bukan. Beutanyong, nyan sang, mereka dua nyang lom ka tanyong. Hai, tanyong sama lebih, hana jeuet, hana silap, hana peugah haba. Tapi hana, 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 tapi kan ada nyan. Ka tapi musoh ka awak blah deh. Hai blah bu, jaga-jaga bu. Ada lom mantuk, mantuk nanggroe ni. Paro-paro rumoh, rumoh tu, cok lama alam saja lama saja. Kon nyan pun dah. Dan lepas lah nanti kan. Nyan lam thon 30, 30. Nyan thon meurasa. Susah nak ya, rumah, rumah, rumah. Hotel meurasa yang tinggal lagi 2 bulan. Hana geujak rumah, rumah, rumah. Hana geujak. Pasal dua kau jak rumah lu, hana leubeh. Ya, lakèe pèng ngon paspor. Macam memang. Kami ada pasal di bulu lepas datang laut. Peugah ilong penyerang yang ni. Nyoe kurang nyoe lé baru. Kan mungkin silap droe lé ilong. Lôn ingat dah. Watèe lôn jawab lôn masalah paspor lah. Lôn teh. Nyan droe mantong. Alam lôn tak dah bila MP, MP lah dia. Banyak berusaha dia. Ya bukan? Mungkin lé keulabèe-keulabèe di lôn mungkin boleh sih. Ilong hana, ilong hana cap lôn. Mungkin hana turi lôn boleh. Cap inoe dulu. Apa dia lebih berarti? Inoe dulu cap. Nah, itu kayak mana nyan dah. Nyan memang tuduh. Tapi keudroe-droe di Malaya hana keumah peugah nyang beutôi meunanggroe. Maka jih sidroe benci, sidroe gaséh. Watèe gaséh, gaséh itu benci itu. Ham buta-buta mumang ureueng nanggroe, mumang ureueng jak buet. Padahai geutanyoe rasa mikir nyang saban. Teungoh rasa mikir bahan prang, teungoh rasa mikir idea nyang gèt keu awaknyan, teungoh rasa mikir taktik nyang jroh untuk ipo Jawa. Ya? Nyang ban kutajok, kujok barang bak Abang Min ureueng nyan. Barang ék, barang ék, boh nyang segala macam. Kai beudôh jak rampah, ata gurèe ramah segala macam. Payah-payah ngok. Nyang ipakèk, kamoe tuntut ka ata gurèe ramah. Pikir dari kira sama tu. Nyang leubeue-leubeue nyan, kira na ya. Ya, bloe-bloe dikit jok kai tu. Hase ju. Nyan ada kubah aneuk ni bak lôn kan. Muphom nyan kan? Leupah ubah nyan kan? Nyan teungku nyan kon péng peugam nyan. Ipak nyan dua tu. Lhèe ku ngon si jih, Mahdi dipeue nyang di inoe. Péng malèe damai. Bloe bala nyan kira woe keudroe. Cuma lôn peugah bak po teumpat nyan pakriban nyoe. Hai nyoe keu bansa Aceh, kon ada nyang peugah bukan ata bansa Aceh teungoh jak buet. Ya. Di pakriban jih keu bala nyan jih jiolah, maté keuluwarga teuh mandum. Nyan laén memang. Peue nyang hana lôn peubuet dalam. Dan Teungku Usman Hanafi peue peugah. Nyang meunyoe tacok mata lôn, kupeudrop bak teubiet. Lôn wéh mata lôn pi deungon rahasia, tapi teukeupeu ni kan. Goreng kosong. Kali bulan puasa jiwa ijtimak ulama di pesantren. Teungku Ilyas di sini, Teungku Syafi'i ada Ibu Maliki. Karena ini, ha, aneuk seidi nyang jitam bèk geukeureuja gobnyan sibagoe DPR. Keuneuk peudong Teungku Nibeuh tayue padé kiban tham geutanyoe. Jipeue Yahudi, jipeudeh di Malaya, jiwoe hana lé lagèe Teungku. Kan, tetapi sayang perjuangan, ureueng di Aceh, ureueng gampông. Karena nyoe sayang, Mai, hukum tindakan. Masa Tuhan lagi nanti dah bloe nanggroe. Ni dah bloe nanggroe. Nah, walau lom baru boh ni lalu pun. Tenang, bloe di nanggroe. Nak putra masuk perkara. Kon perkara pecah belah. Perkara kiban terhadap Jawa. Kon lôn na rebah panglima nanggroe, kujok keu siang, kawai kon meuntroe kungui. Cok kah ya, ya awak kubu nyang beutôi. Bèk poh ureueng manék, meuntroe manék jeuet tanyong. Hana sapeue na peue jeuet, deungon ikhlas até na, na maté. Nanggroe merdeka, até ulôn. Kaya kan? Oh, bangka. Meunyoe keunoe sayang ureueng hana tu'oh lam peujuangan, beureukan ban geupeuduek lam peujuangan, na nyoe seakan-akan singoh laju nanggroe merdeka. Lôn bertentangan ngon Said, supaya keu keudeh. Lôn jidrop di Said Anan, di Said. Nyang keuji kalau lôn peugah thôn 89 keu 88 ni timbak lé. Kalau lôn peugah padon lé. Ha, bèk seulamat. Nyan mungkin mawai keuchik di batang tujoh. Jidrop lôn. Kita tarik dari cuma, memang nampak lupa pun dia. Nama salah kawan, nampak lôn pun meuleupah zero dan. Taturot, tasayang, tapatéh, meulayeue wan. Sabab peue lôn peugah nyan, mungken gurèe nyang teupeue, 88, 89, sampoe 90 lôn mat keuangan pasé ngon Jamaluddin Ahmad, Pak Gurèe tanya. Deuk droe hana laén kamoe intat péng lôn mat keuangan dua. Di pasé. Nyan sampoe thôn 90. Hai, inoe lah. Tanyoe hai buet nyoe mandum nyan kon Aceh si A, kon Aceh si B. Nyan lagèe nyan. Jadi, tanyoe mandum. Bah. Bah nyang phon that lé, bah bu luwa nyoe, tanyoe pih kon nyoe. Sang, hai bu meurot ka lôn jak-jak rumoh, bah taeu mewah lagèe nyoe. Tapi nyang ulèe jih han merdeka. Ka. Nyang ka lheueh, eh? Jinoe saboh cara, yuk, kelompok lôn, kalau kelompok aja sama lom. Nyoe jinoe, dua ureueng droe, dua sigoe dua di inoe, nyang aneuk kleng nyang na pat, nyang imak buet inoe. Aceh Merdeka, bak jaroe jih inoe. Yo. Bèk bak jaroe jih mandum jih cap ureueng inoe keudeh. Buet peugah nan-nan tu, Iqbal. Ah, Iqbal. Nyan jak peubeureh ureueng nyoe, beusaban peubuet nanggroe. Bah jih kapla, bah lumpoe bèk cap gob. Eh? Yo, beuna nyang peugah Iqbal. Nyan lôn leubeh teupeue. Nyan keuh nyan lôn peugah haba. Si Iqbal, phon trok lôn keunoe, jih nyatong di bak airport. Oh, sudah. Bang, lôn ci peutang tu. Jih nyatong ngon si Punan, awak sinoe kumu na. Lôn jak bak Abu Rayeuk. Peue kheun jih? Keunan bèk jak, hana jak. Ka teulah aki lau. Jadi lôn pike, kiban cara aki lau, kan nyan sehat. Jadi oleh karena nyan iba lôn tueng rumoh jih keudeh. Lheueh manoe-manoe duek, nyan lôn seumayang. Ipeugah, itanyong masalah Kuda Raman Insa Daud, langsung nyan itanyong. Kuda Raman tu na adik nyang kuat. Nyan gulai droe gurèe. Gulai droe gurèe. Ipeugah Kuda Raman MP. Pengkhianat hana ampunan lé. Nyang Insa Daud. Nyoe bukti nyang pat, nyoe peugah keu data nanggroe keunoe. Lôn saksi. Nyan lé teuma macam-macam, macam-macam ipeugah keu ureueng nyoe. Hana muali sampoe nyoe-nyoe ka ipeugah pengkhianat, hana jak lé keunoe. Ka peucah blah keunoe watèe lôn jak. Jadi lôn lôk radi, iboh lôn keu imum seumayang, keu imum Yasin. Lôn bungkai. Ithon lé lôn theun. Lheueh Abu Yasin sabe mupat. Peugah po nyoe beutôi, peugah po nyoe beutôi, lôn teuntang. Hai syedara lôn, geutanyoe laju ka trok keunoe saboh ma, saboh yak, wai lôn. Hana ureueng laén nyang tulông geutanyoe. Hana le geutanyoe sinoe luwa nanggroe. Beusaboh kheun, wai lôn. Beusapeue pakat, ureueng that-that beusaboh. Nyan lagèe ibarat peunyampo lôn peugah. Ka geusak kayèe u dalam, geuikat nyoe geudah, adak taroh lam batèe bapa. Phon tanoh puput, insya Allah akan maté lôn. Tapi nyoe lagèe nyoe ceuri-ceuri bangsa. Habéh geupeugah hai wali lam buku lôn baca watèe Malaya lôn peugah, dan até nanggroe. Nyan habéh geupeugah yue peuleueh rakan yue peuleueh musoh. Tapi peue pasai nyoe jih, ih peuleueh musoh bini rakan. Nyoe lôn pikeran. Dan mama nyoe. Watèe lôn jak lé bak wali nyang meurumpok wali nyang meurumpok meuntroe Dokto Zaini bin Ahmad Bakhtiar nyan cari. Dogir, Sweden. Sweden. Kamoe ba péng, 14 ribèe leubeh lom. Lôn nyoe ba nyang palang péng lôn. Trok lé lakèe tikèt lôn jok, kira wak. Neubileueng keunan mandum. Di bak watèe nyan ka na roh lam kawan sidroe, tanyong péng nyoe dari nanggroe kirém nyoe pat itu ya, na teurimong meuntroe keudeh hana lôn teurimong. Bak watèe nyan lôn woe nyoe keunoe watèe trok keunoe lôn kontak Maya Putra. Bak soe neujok péng. Bak ikon meuntroe. Hana geupeugah. Bak watèe nyan Maya Putra kontak meuntroe. Geutanyoe na dawa-dawa ka abéh Maya Putra. Nyang laén teuma na peulaén-peulaén lom sinoe. Na haba dari Malaya keunoe, kirém dari Isra. Ui, tuan di kebal balum, poh 9 malam, telepon lôn. Lôn hana meuteuguru pukul 1. Nyoe bari, Masa Daud ka jeuet tempe. Ka ipeuduek rapat di rumoh nyoe. Nyan di kebal peugah. Nyang teuma na informasi nyan diteubiet keunoe buet Isra, si kebal teurimong, dikirém bak Teungku Nasir. Bak Ustaz, meuruah teuka-teuka tu. Ka meugah abang, ka ini. Bahwa dengan abang ka ini apa, ka ini. Jadi, lôn bi thèe bak ureueng laén, na dabeuh nyan na bak keudè, jok Mang Hak tamong dalam. Bak blah keudè. Nyan Mang Hak tamong keudè, ka inoe poh, idéh ka hana meuné tu. Ka jak preh Mang Hak ni apoh. Hai. Jadi peugah dia, peue peugah sama dia, baru neujak tu je. Nyan watèe lôn trok keudeh, watèe lôn neuwoe u Sweden, watèe lôn neuwoe sampoe jaroe péng-péng naik malam-malam nyan. Geudrob lôn boh dia. Si Muzakir tu. Syarif, Bang Tiar, Ampon Sarong, Karya Taman, tamong lôn lam kama Bang Tiar. Saya dulu beuna ada nyang tip apa? Nah, nama dia Tiar tu. Dia jauh lom tip dua boh kata. Ha, teupeu bina. Ilôn tip bang goblok. Tip video. Kon tip ubit. Tip kama. Kaset tu. Ha, kaset ubit, tip ubit. Lôn peuduek. Tengok ada buah pikir kamu nak tahu. Tahu tu lagu lôn rekam. Atra si Usop Cumbo. Bak rumoh Bang Tek, abang rumoh Bang Tek lôn rekam. Nyang keunan jih na. Nyang lheueh nyan teuma lheueh duek-duek, i Syarif itu dikit. Kan tete. Lôn deungoe. Rohong ka. Kalian, oi, oi peugah. Berapa empat. Ayo, watèe nyan, idéh Malaya lom bah. Nyan hanjeuet kureueng ni. Nyan ka jeuet pengkhianat. Kena langsung bang nyan. Bang Bakhtiar keu nyoe kedatangan droe ni. Nyan hai keu Abang Ishak Daud, hana punali ka keuhai keu. Nyan cak nyan keunoe teuh jadi pun. Ibu lah, nam deh nyang teuh hai pun. Jadi lôn bisu nyang teuh, hana teuh nyoe puna nyoe. Droeneuh sibagoe ureueng tuha. Kamoe manggap droe-droe nyoe sibagai seutah-seutah wali. Kamoe manggap droe ureueng tuha kamoe bak sinoe. Rayeuk lôn beuhaba nyang mulia. Droeneuh beuna saingan. Nyoe ibarat kupi, beuna saing kupi. Nyoe ibarat ureueng peugöt rumoh, beuna ayah anoe. Beuneuteuri pungo lôn peugah. Beuneuteuri batèe. Beuneuteuri tanoh. Nyan mandum na pat guna hana jipoh dan hana jitaboh lom. Boleh, boleh jujur. Haba idéh nyan dari pane? Isra. Na meunangkot nyang raya panyang. Nyang lubang keu-keu, Pak. Ka jijukat keu raya panyang wajéb. Ini mana lu haba keu dari mana? Ha. Bang Dun pernah dengar yang Nah, ulang kami, ya, lu ngabe dulu, ya. Hanya orang pula yang puluah, kan? Man jak na nyang bidin ubah. Hakim ni Allah. Romli. Ha? Leubeh gurèe pih saja lôn. Dan Ishak Daud gitu ya. Ha. Mana peue beurangkapeue nyoe, peue nyang ka neudeungoe nyoe, nyoe teknik, ya. Peue tu? Teknik peue itu? Teknik. Teknik jih nyoe. Ha, salah. Nah. Pakon? Nyoe soe nyang kheun, MP gobnyan nyoe bak lôn, beutôi. Atawa keu Ishak Daud pih beutôi. Pakon beutôi. Nyoe nyang yue MP pih takheun meuntroe kan peugah. Hai meulalui lôn. Dan nyang bi lôn bi keu gobnyan. Nyang keu beutôi. Pat soe beutôi, ureueng laén sabab hana jiteupeue kadang gobnyan. Tapi bagi lôn, lôn teupeue kadang nyan dan meuntroe teupeue nyang keuneuk meuntroe. Dan droeneuh neudeungoe kheun jih nyoe ban keu meuntroe. Dan kira kon lagèe nyan nyoe sapeue hana teupeue nyan tu. Ha, nyan tu. Dan kira kon lagèe nyoe peugöt, nyang bak dam jadeh ada budi badi lé. Iya, nyang inti kan, ada jok. Dam jadeh nyan. Nyan, nyan masalah dia nyan. Peue nyang jadeh nyan? Nyan dia masalah nyan bèk, nyan bèk nuka. Ka? Paléng hana ikheun beutôi, jeuet kheun kabeh. Nyan baru. Nyan masalah gobnyan. Betul? Sabab itu hana jiteupeue. Cuma banyak, itanyoe memang meuti-meuti nyang dipakai sabab ureueng droe teuh. Peue nyang keu MP? Ya, kan? Tapi, di gob sabab hana jiteupeue, jieu keunan jikheun. Tapi bagi tanyoe, keu droe, nyang penting keu, kan, keu bak lôn. Hai nyoe lôn ka lôn, meunyoe keu lôn bagi, droe na urusan nyan tu. Hai dudoe cabut na di bangai siunoe bai, sudah gede. Hai baru datang nanti. Nyang ke, nanti dia nyang ke cuma beri nyang baru. Nyoe masalah gobnyan siku apa? Adi nyang nyoe ke aduen gunanya. Kumulung satu, so na nek nung. Nek nung na di ai, nek dunia kan. Gobnyan cit geutrok cit ulée Isa. Nyoe keuh lôn peutrang nyoe lagée lôn peutrang nyoe cit ata baroe. Dan ulôn meunan cit. Pandangan gob mandum, oh, tapi droe hana. Nyan beutôi jih. Beutôi lôn peutrang. Jadi, nyoe nyang, di gobnyan, oh, lôn peutrang nyan, gobnyan pih baru Seunang até. Berarti nyoe dasar. Bri pantas lé lé gob. Sabab gobnyan na, tapi hana geuakui lé ulôn. Bak geutuléh lé sidroe nyan. Na bak seublah na. Tuléh. Tapi ulôn hana, dah hana geusen. Dah hana akui. Tapi lantaran ka na dipeudeuh lé gob laén watèe kalon MP, di anggota siblah, ya kan? Eh? Nanti siblah gak je beutôi, siblah. Tapi bagi ureueng nyang teupeue nyoe, hana geupeu beutôi. Nyang peugah. Di lôn peugah nyang mandum, dak peugah nyoe gapung kalau lôn peugah. Nyang keumudian. Ha? Hanya meulati masalah nyoe. Maknanya masalah Ishak. Maka nyang keujeuet lôn kheun beutôi. Ishak keudroe hana jiteurimong sidroe Malindo nyan ka trok rumoh. Masalah. Siapa aja ajak? Apa tu tadi pihak nyan? Jadi dah ada jak ma. Kalau di mak tu. Ha? Kalau di mak tu. Ha, kami bukan di mak, apa dia? Bukan sampai pun. Malindo ada hak penting. Kan betul. Nyang keudua tu lôn peugah lôn habéh teupeu aja tu. Memang gob hana habéh kan. Oh. Ilôn watèe nyan di Ishak Arab, saya malam tiga lôn jak rumoh. Bahkan isu nyoe ka ada teupeu. Tapi habéh tapeugah bak Ishak, Ishak deunang. Sampai kheun Ishak. Surat gantoe sidroe Malindo kan? Karena teubiet gantoe jih lagèe peuluk. Ha? Peuluk Ishak. Ha? Ini peuluk Ishak tempat cincin nyan. Cincin gam nyan. Jih pih seunang that ka trok Ishak, ka ipeudua nyan tempat. Di, lé ureueng nyoe keuh seubab nyang inong jimat. Tapi Ishak nyoe hana jiteupeue. Nyoe nyang masalah. Na ayat nyan, watèe deungoe surat nyan bak Ishak. Itu guna beurah sidik na. Hana sidik jih gob. Jadi watèe nyan kheun Ishak bak lôn. Nyan kheun kala lôn. Ilôn hana kuteupeu watèe nyan. Awak nyan, nyoe peuduek awak nyan watèe peugah nyoe saboh. Bina awak nyan na. Nyan Ishak sigohlom jipeuduek nyan, ijak peugah bak ureueng tuha lé, na ureueng, na ureueng. Na meusadé. Nyang meuteumé. Nyang keujeuet di gob watèe kalon jih meu'en, jikheun macam. Nyoe ruah saboh nyang kheun jih hana jiteupeue nyoe. Ini cicak baju inong ureueng gob. Nyan keuh teknik jih lôn peugah salah. Man watèe ka teupeue nyoe ka teumpat keudroe beurot. Man meunyoe teknik salah, nyawöng ureueng meulayang bina, nyan kan cerita. Berarti ka ada depan. Nyoe ka ada depan. Ha? Dengar ni. Jadi, sampai si Ishak jinoe tiba ka bujau. Nyoe tu cuma ngeurawa na di rongga na. Jinoe tiba ka, Ishak lah nyoe jih lah. Ka, jinoe. Tapi pakon ureueng jih ka jih. Tapi nyoe dasar. Ilôn lôn jak. Ôn nyan bak puwoe jih. Ha, bak puwoe watèe peurintah woe. Hai jih keuneuk bak dua meunurot. Tapi lantaran UN masalah deh. Awak KDN hai pi, bak UN, su hanjeuet. Nyan bak puwoe jih. Ilôn keunoe lôn teupeue jih sideh. Watèe nyan deungon preh di Robert, cit kana haba kana udara. Ha? Di lôn teupeue lôn deungoe haba nyan. Di Ishak, cai preh. Ka, nyan ka gaya baru buat menurut. Preh tong. Ya. Jadi, ilôn, watèe nyan, watèe ka lôn teupeue nyan, Ishak ka beurangkat, dari pun lé sini nyoe. Hai di meunoe-meunoe Ishak. Sabab jih teurimong haba lagèe laén. Nyan si soe nyang ka syahid nyan. Di bahagian nyoe, peue nan? Ngon si di nyoe nyan si kan Ahmad. Bang Jack. Ha, si Jack. Ha, ha. Di nyan si Jack, si Jack ka peurintah ureueng nyan. Keu lôn bak sidin, hai di, Ishak meunoe, meunoe, meunoe. Uma hai teungku lôn meunyoe lagèe nyan peugah aju ureueng droe. Nyoe, inoe meunoe-meunoe nyang ka peugah. Ka gaya barô peugah meunoe. Jadi, di lôn nyang diam nyan belom nyang po, kebetulan meutroe na nyang po. Nyang keuh, troh lôn tadi hana peugah laén, hai meutroe. Digabung lagèe nyoe. Jadi, jinoe laju neutelepon si Jack, neupeugah keuadaan nyoe. Lôn cerita di masyarakat. Nyoe keuh geupeubuet lé meutroe keu si Jack. Si Ishak bèk ka peugah sapeue, jih na ureueng wilayah droe. Na Siwan, sinan. Nyoe Ishak nyoe akan jiwoe ngon Siwan. Siwan keuh nyang jaga. Di bèk peue nyang ka jiteurimong awak nyan rencana lah. Dah keuh, lé keu peurintah nyan baru awak nyoe nyang ka Medan, nyang ka preh. Ka preh dah, dah. Ka lheueh nyan. Ishak watèe nyan teungoh mita acara ibadah nyang ini. Ishak, ka awak nyoe ka ngon buet. Ha, ya. Nyan jih mantong hinan. Di troh Singapura, alhamdulillah, mantong gobnyan hinan, ureueng nyan leupah hubungan. Mungkin hana peue cit. Dan peue keujadian nyoe juga. Jalan keuluwa. Nyang keu, bak nyoe beuteumpat. Jadi dak lagèe nyoe na teumpat di tanyoe nyan. Tapi han gampông jih, man nyan risiko juga. Nyoe risiko. Nyoe hana nyoe jih hana teumé. Masalah ureueng nyan. Jadi na padé-padé droe nyang lôn peugah, nyang seubagian dak that na peugah pih hai patéh. Nyan na nyang lôn peugah hai patéh. Hana patéh geutai nyoe. Nyoe nyang seubeuna lôn peugah nyan. Nyang geuyue. Ha, dan lôn nyoe nyang masalah nyoe, pasai han ka teungku, pasai lôn. Nyan lôn kheun maya. Bak beuawak pasai keudroe hai patéh. Nyan si Isra, ijih peue keunai keubah awak droe sinan di Medan Lapan, peue teungku, sehingga laporan lagèe nyan, nyoe wallahu alam, mungkin na. Tapi nyang cara jalan nyoe lagèe nyoe. Kejadian. Ha, kejadian. Ka, jeuet. Sama tanyoe, inoe bak Teungku Bakir, bak Teungku Iqbal. Na peugah tanyoe. Bak Teungku Bakir, bak Teungku Iqbal. Dong na peugah sudah, nauzubillah. Nah. Bak awak nyan hana, pakon. Lôn meunurot lôn ukur nyan pernah dari soe, soe nyan tu tadi. Hai nyang keusu bak awak nyan. Isra. Isra. Itu dari bunoe keunan peugah awak nyan. That lôn peugah ilôn, nyoe bak keujadian. Dan jih mungkin na basa aki dua nyang laén, hai patéh lôn peugah. Sabab milék laén. Nyoe lôn peugah ilôn nyang lôn ukur dan nyang lôn peubuet nyoe. Jadi jipeugah di jih lagèe jih, hai, mungkin hai patéh, ini lôn peugah. Nyan payah huköm sabab di droeneuh ngon meuseura. Ka jeuet. Berarti beleh, beleh, beleh. Di Teungku ka di ngon meuseura. Geuteupeue nyan. Teuntèe nyan mandum nyang hana kheun meuseura hana beureh. Hana beureh. Nyan geuteupeue ngon tadi. Sabab peue lôn peugah lagèe nyan. Jinoe troh gurèe u Sweden. Geutelepon wali geujak. Hanjeuet hai bi meurumpok. Kiban, kiban. Wali, wali geujak. Maka dilakèe bahasa ini langsung. Anu, nah. Nyoe meuseura, ilôn dari nyan. Peue keuh di meuseura sabab, hai peue dalam langsung ilôn dipeusi. Di meuseura na sebuah teuk nyoe, nyang hék that nampak that sedikit, na keuh nyang peue-peue adat nyan. Nyoe keuh lôn pih, hék bagoe lôn saran ata lôn, lôn peugah ata lôn, hana lôn. Sabab jih na aki jih keunoe. Ya? Nyoe keuh lôn han tapeugah di meuseura nyoe ban nyan, tapi nyoe baru na nyan. Hai, dak keudroe dak di Siam di ban bah. Ka meuseura kan sampai na penduduk. Hana. Nyoe lôn deungoe peristiwa Siam lôn peugah. Undang lôn meuseura lôn, pesawat dari Kuala Lumpur KLIA u Kelantan tu. Kemudian hana lôn sewa kereta gok lôn pandu keudroe bak Darmawan. Lôn undang boleh. Ah, trok bak Darmawan, lôn meuhôi Darmawan, lôn cok keuchik apa jih. Ideh rata keuchik jih sempurna barang bak iya awak jak. Umum jih. Jadi trok keudeh, geuduek meuseura, geuduek karya, ayat tu lôn lom jeuet udeh. Nyoe pat hubungan nyoe. Halo, cek gadeh, cek dai. Lôn kana bak stasiun Tapui di Jala. Beuh? Dan saya ka telepon meuseura, ya, ka telepon karya, yue cok lôn. Cok lôn dia geupuwoe keunan. Meuseura deungon baju bu, baju bu bèk meuseura maleueng. Aja teungoh duek. Golom peugah haba. Bandeuh Darmawan lagèe sama baru lôn peugah haba, meuseura bu golom baru geura jaroe siteungoh baju bu. Meubayeue tai kuplueng buet karya. Peue fiteunah bak meuseura karya sama, wallahu a'lam. Karya sama mutang lôn. Cara nyan. Lôn karya sama ka mat donya lagoe. Dalam masa kira lôn, perintah meuseura lôn kujak, lôn kucungak bak MP GAM ni. Kan geupeugah bak karya sama di Malang nyan, geupeugah bak droe di Malang nyan, nyang meunoe-meunoe ka, pakon watèe lôn lam penjara maté aduen lôn ipoh icap MP GAM, pakon awai nyan. Pakon watèe lôn lam penjara budé barang segala macam, aneuk teumong granat kubloe keu Aceh Merdeka bak jaroe AM uroe nyoe, pakon ipeugah ata MP GAM, kon hana wai lôn dah. Nyan hana demikian lôn. Berarti dengan peue mantong nyang peugah strategi nyan keu reuloh ureueng nyang hana jeuet peucaya, hana. Jadi nyang masalah peugah bala nyan MP GAM, ma lôn nyang bak lôn ka lôn peutrang, kan? Ma bagi nyang laén hana peue. Ma masalah nyang dudoe lom. Na teuingat lôn tanyong keu lam keudè tom yam nyan. Dua deungon su nyoe. ya. Ikeu ya, ikeu mo. Ikeu, ya, ya. Yunoh droe na. Ya. Hai nyoe rumoh teumiang nyang hina dari. Nyan watèe nyan pakon, lantaran ka brat that isu. Hai mungkin rot si Isra jih, sebab jih keunan peugah gurèe jak lam kawan nyan. Keu meudroe lôn kadé ka hei gurèe nyang sinoe ka peugah ka sép tamong keunan. Hana meuntreuk inoe, hana hubungan ngon meuntreuk nyang bèk peugah. Inoe hubungan ngon droe na saja. Nyan keuh beutôi. Si inoe hubungan ngon lôn, pakon. Watèe uroe nyan geupeugah, nyan keuh gurèe nyan ngon si inoe, lôn peugah lôn. Ha? Ka keuh watèe nyan geuhôi deungon lôn keu droeneuh dua. Duek bak teubiam nyan. Lôn peugah nyan, amanah meudroe, hai gurèe, inoe ka sép lôn keunan. Berarti ka habéh teudebu. Ya, ha. Nyan sigoe droen ka jeuet ka lôn teurimong. Si Yunuh peuet kheun, ilôn hana jeuet lôn surot, meunyoe ka geusurot gurèe, bah hana lôn sinan, mah hana teudebu. Nyoe keuh inoe. Sehingga si Yunuh sampai trok keunan, ubak ayue. Pada minit kata ya. Aku ureueng aku hana dia dengar tadi ka sinan. Dia ada luka lain. 60 minit. Di nyang keu'et, nyang tugaih lôn lôn peugah, nyang giwen meudroe. Nyoe meubat. Jadi sehingga lôn ka lôn peugah bak droeneuh. Jadi sabab pakon, watèe barokon peue mantong neujak laju. Ha, berarti lôn kontrol. Ha. Mak ék uroe nyan, peugah gurèe nyoe ka sép. Cuma peue keuneuk nyan na nyoe peubuet keudroe nyoe lom, na nyan nyan di lôn. Wallahu a'lam. Salah. Ha. Nyang peugah lôn. Ék uroe nyan ka peugah gurèe piep gurèe beli keunan. Nyan beda salah na lôn deungoe lom. Lôn na kheun hukuman. Hai bak peugah hai gurèe nyoe nyang lhèe teuntang nyan. Nyang beutôi, hai awak nyan, awak nyan na salah na. Sehingga droe na neukheun. Hai, hai. Ilôn ata nyoe mandum ka lôn teurimong, tapi meunyoe ngon nyoe ilôn ka leupah lôn butuh lantaran keuluwarga. Nyan droe keu awak nyan lom. Nyan, jadi nyoe keuh, ata nyoe peue keuh lé. Peusuman na geupeudroe udeh lagèe nyan, sabab nyoe mandum geutanyoe bak droeneuh su nyan meuteupue ka, nanti geupeurintah yue hôi yue naseuhat. Meuhan han lagèe nyan, ya. Nyoe keuh sebelah ureueng inong. Nyang keu meuntreuk lé geujok ureueng paten, trok keu droeneuh peujeuet keu, geupeugah di Pidie saboh, geupeugah di Peureulak saboh. Ye ureueng hana peucaya keu ureueng. Sehingga meu-intelijen, meu-intelijen, meu-meukab jih. Meusistem polis Malaya kan ada nyang bèk lé tapeugah FBI di Amerika. Ya? Nyoe lagèe haba nyan di. Kamu cawa-cawa maté tacék, mandum-mandum, main pegang, mandum-mandum, main cuma meutroe. Ya? Mandum-mandum, mana dah ambil. Engkan dia melindung sidroe, maka Allah ulèe ngon ulèe hot. Ya? Akibatnya. Hom. Ka. Ka nyan ka neudebat lé kan. Jadi, tiga cukup. Nyang keu peukara nyoe, di Malaysia, lôn peugah bak droeneuh, bèk lé na lôn deungoe keureubeuk ureueng deungon kareuna fiteunah. Poh ureueng jeuet, meulông jeuet, poh ateueh keuputusan lagèe nyoe mahkamah. Bèk ngom bayan inan, ngom ngon kira sama nanti ka maté ureueng. Nyan payah tanggong jaweueb. Nyan meunyoe keuadaan Malaya, lam 2 buleuen nyoe. Nyan na deungoe ku kata hai. Jinoe na susah di Malaya, idéh lam Malaya lagèe lam Mesir. Darah ureueng ka lheueh meurô.